Indefinite hunger strike pusi pulo. Indefinite hunger strike pulo tangte lake non kachesong aphrang karjap jasemet pet ke alanglitum dak bang kep dolo. Alanglitum koso angdeng nong damji ne labang ke neli ta isi kaphere dokoklo. Akaphere abang lahelo. Mo komane komane a-ok aphan heno dak pen ilitum selang un-edet pulo tangte, halaso apran, halabangso achethe CEM pachirui unlang ma? Un-edetji. Neli ta un-edetji. Lasi lapu-an a-risk ke-en-edetji aphan neli ahin pen abang ke CEM kehai aphan ta ning keklong pen choningrilo. Alam the-o-e aphrang, alam kethe-o-e aphrang, alangli dak arni hot pame, arni hot pame pen labangso achetai along vang-iknon. La-an arni la-an apor vangji pura than pachininon, lapen laso arni dak abang alangli vang-iknon. Kadokave arat aphan itum ta hangpo dak le chetong nang. Lapen CEM abang labangso arni rat athengno si alangli ningje dak nangpo. Komantu arni, komantu apor, koloso apor si eviction keklemji ma labang rat athengno than dekhang dak nang. Kali pulo tangte lapuson nangpanghong thaplok abang ke lake nelitum ta kroik thedetji. Lasi dak chochepin pen kachesong atum aphan apran pedamjui aphi si kevang pulo tangte lake CEM kehai Tuliram Ronghang kachenam. Laso a-PGR ajoine komatne inut abang apran padam nang pu kamatha ajoine si lason keklemlo pu itum pu nangkokpo lake. Lasi mo na pulo alam the-o-e aphrang aphrang alangli dak vangjui nangpo. Lapen neli theni thethom paklar ingtung. PGR, VGR alongle non sub judice pusi pulo. Sub judice pulo tangte court along chingsai bomlang, kachingsai jutjelang pusi pulo. Kachingsai jutje sek, chingsai bom sek abang ke eviction mate hem katharle abang ke klem longle pusi alangli pulo. Elomso apor neli kroidetpo to. Hem abang tharle longle pusi court pen pudetlo. Elomso apor neli kroidetpo. Ante la PGR arlo hala hithi kulat abang kosonsi bibomlo. Hithi kulat abang ke Guwahati High Court pen ta dak tharle ri puke pupe. Ante pisi langdinglo. Dak ke katharleji kalisi hithi kulat abang ke arnivang si ihum humni dak nangbatbom. Anta tharlele. Sai ta tikibom. Khangkhe. Government pen tovar me lang ta pibom. Lahai abang khangkhe. Lasi hala Guwahati High Court pen kekhangkhe ahormu ta klemkle. Lasi hala stay order do pu ke lake kapathe tap pu abang ke klangdaklo ke ante. Hala stay order avepin ahormu ta klemdet non te, klemkledet ke ante. Dak helo rat atum kachini nangji abang ke Guwahati High Court pen stay order kipi ajoine le Karbi Anglong Autonomous Council atum eviction keklemkle kali. Aning kehanghe apotsi klemkledet. Pupe asonte dak hithi kulat tharle aji pulo, tharleledetlo. Lapen ethe kaningje dolang. Guwahati High Court aphan aman kipi ajoine si eviction klemkledet pu ta isi kaningje dolang. Lapen neli karju ingtung lahelo, jongsi Guwahati High Court aphan, Guwahati High Court aphan lapu-an aman kipi pulo tangte kedamtang 2016 aningkan PIL, Guwahati High Court along PIL kipitang do, a PIL number 9/2016, 9/2017. Halabangso order along Guwahati High Court pulo, Karbi Anglong Autonomous Council atum voter list akechok, correct voter list, voter list akechok kaselamji aphan aron pinchong nangji pu. Non ke chiklo jon throk kalilo, ningkan isi kalilo, ningkan hini kethom dam-et ta pini arni anta aron theklongle. Ante Karbi Anglong Autonomous Council atum Guwahati High Court aphan aman pipik pu tente. Chonghoi si ante pini ke aron theklongledetlo. Aron pinchong chelang pini arni anta. Pulo tangte dak ta angthek langdaklo, Karbi Anglong Autonomous Council pen Guwahati High Court aphan ta aman pipe. Labang dak langdaklo. Lapen ethe dolang, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum Karbi arat alam arjudorde. PGR arlo abangke keche kebe atum aphan tharle nangji pu abangke kadokave arat ta ningje hurlo, dak abang eviction klemkle. Seta Pilong. Neli ke abangke Borjan pen, HDP pen. Jasemet pen neli hem ke HDP. Neli men ke Lipson Kro lo. Oh. Ladak Phelangpi pini lason nelitum choche junje ni throksi kepleng arni lo. Neli pi apotsi dak vang nangkok ma. Non Phelangpi la PGR VGR puchot kali, akesung. Nelitum Karbi Anglong angkang 10,434 square kilometer akesung si kepajokji aphansi pini arni ladak neli dak kachesong nangkarjapdunlo. Pini ne methang jongjong ale longji mane pu aphan neli dak kevang kali. Same nelitum longle phelang jok nangji pu. Ladak PGR VGR pen chenglo, Bokolia irrigation pen chenglo, lapen ke dak pen dam cholo pote Lumding, Lumding po Karbi Anglong le po la, Karbi Anglong le po, Borlangpher la tax gate lapu ar inat abangke ladak abang soil conservation alongle. Dak ta thousand thousand bighas dak ta Bihari atum si dothiplo. Laso dak kali nelitum Bokoyan. Bokoyan Khatkhati, Bokoyan sitame nelitum Kuligaon along sitame, lason dak thaksi Bihari Bengali atum si dothiplo. Aron ri pen kevang. La isi lo. Lapen ke Nagaland pen kevang anaga atum. Oh, halatum ke Sixth Schedule kalilo. Sitame, nelitum dak Karbi Anglong Sixth Schedule alongle kosonsi nangkenam aretlo. Komatlo kechokche ke. Alanglitum ke la Nagaland border, Chotolengri malom ke hem chardon chardon si chekim aretlo. Kopi pulo latum ke. Matlo kechokche ke. Kechokche pute itum Karbi si kechokche, Karbi matlo. Karbi pulo nangte Mondol, SK, ARO, lapen ke council along. Council along, ilitum kepanghoi, ser anghoi kangni itum si kechokche, neli pu dak ke. Lake ning choi nangne. Lason thaksi, ilitum Meghalaya border. Meghalaya border seta pani si si, Orwell Timung nangkechilang. Thiet pen 10 lakhs bilo statue kimbo pulo pangsamri, pi pulo lake. Ilitum lale kenai kali mati, permanent solution si kenai mati. Aningkan seta, Mukroh along ta, Bidya Sing Lekthe ta thiyelo. Hala aphan council pen 5 lakhs piloklo, alam pangsamrilo. Akumlin so, akumlin malai pilo, pangsamrilo. La choda kali, inter district. Hala abang inter district lo, inter district. Itum, inter district abangke ilitum langonang. Hojai district, lapen ke Golaghat district, oh, lapu pen Nagaon district. Ilitum inter district ta ilitum demarcation ateng masi itum klem nangpo. Lalo, lapen influx abangke ilitum kopi pusi khang khedetlo, pi pusi chirok dokdetlo. Influx abangke ilitum number one khangvek nangji. Neli kaita puverlo, Diphu along. Neli Diphu ma, Diphu si dobom non mat ke. Neli mek prang daklo pulo tangte Diphu town. Diphu town neli mek prang daklo Hanuman Mondir pen, Hanuman Mondir pen railway station an ke ada 5 baji pen 10 baji apor, adna 10 baji apor an ke Karbi inut alang apor ave. Hoda. Oh, liver punon kaduk meno bangsi klemlaplo. Ave Karbi masi ave. Laso ta kalilang. All Assam, all Assam abangke lakhs, lakhs eviction bomlo non. Muslim aphan. Laso Muslim ke konatlo kevang ke? Karbi Anglong si kevang. Arnisi along 100 amonit sose influx. Train pen nangkesun. Diphu railway station. Lason thaksi Khatkhati ta lasonlo. All Assam lakhs, lakhs alongle abangke eviction thek. Pulo tangte, pi pusi Karbi Anglong alongle eviction sajarlo. Along along. Ahoklo netum PGR, VGR aphan eviction, eviction non ma hem rit patong lap nangji pu puve netum. Same council pen kopisi keklem un angdeng an ma keklem bomnon. Netum kachiningri abangke. Nelitum kachiningri abangke. Non ladak PGR, VGR along longle patta ave. Oh, ladak PGR, VGR along doprong atum an ke longle patta ave. Tangte pi pusi trading license dokoklo. Longle patta jongsi ave pote trading license ke avedet nangpo. Lapen ke pi pusi voter right pirelo atum aphan. Voter right konat ajakong si voter right pilo. Lasi neli kachiningri kangtung. Na neli kachiningri kangtung abangke neli leke pu kali. Nanglitum ta kaita ningjever alamlo. 1951 aphi kevang, 1952 aphi atum aphan ke ladak abangke land right pen chenglok patta anta ingthan lapo pusi nanglitum kaningje te. Tangte konatlo patta pini anta la ilitum patta abang pi pusi ingthan lo, pi pusi non anta patta pibomlo. Oh, laso patta abangke nangtum review kori thusi lahai patta abang 1951 an kevang amonit kalima kalang abangke nanglitum ladak abangke verification pamesi alanglitum aphan verify nangpo. Neli inut Lipson Kro. Neli HDP. Bokoram Timung amekar. Neli longle pini arni anta nephu, nephi, nephusar, nepo, ne non anta nehem longle patta avelang. Sitame atumi pini ladak chana chiorchot, kopine ajui chiorchot atum patumi di kevang atum ke longle chenampo, hem chardon chardon chikim, konat pen lo latum ke. Ma lo kechokche ke, itum Karbi si kechokche. Lasi itum Karbi si kechokche. Apotsi chipakeng nangpo lahai abangke. Neli kachiningri kangtung abangke. La choda kalilang. Neli kipu kangtung abangke ilitum aphan social media pen nangkether nangkehap, lapen ke nelitum aphan law and order atum aphan nangtoisi, labangso akachesong pangtonnoi pusi patumi het ta nelitum aphan magistrate atum aphan nangtoipaksi pavanglo. Puvoiphit sitame nelitum ke kopilo? Nelitum ke hilik aman pensi kachesong ma? Mate nelitum pilo arlo kedo ma? Nelitum aphan nangther nanghap nangne, nanglitum vangnoi, nangchingkinoi. Nanglitum song throk hilik aman kor atum aphan isi nangtum aphan, atum aphan isi nangtum chingki hai pote nelitum aphan pi chingki hai detlo. Nelitum ke nopak ta ave, thang ta ave. Nelitum ke chot ta chotche, jun ta junche. Vang ra nangchingkinoi lada. Nelitum ke ready lo, chingki nang. Chipakeng nang masi vangnoi pulo. Nelitum akemang lalo. Lasi ilitum 2011 aningkan Supreme Court pen ta kehaitang. All India PGR VGR ke eviction lap nangji pusi Supreme Court pen ta kehaitang. Jagpal Singh si hadak Supreme Court along kachedan tanglo. Supreme Court kachedan tanglo, Supreme Court pensi order dotanglo, All India ta eviction nangji puke. Lapen ke ilitum lama ke ni throksi keplenglo jo. Irui lo, ni throksi lo, irui nangplengchenlo jo. Karbi phurkimo along ke kedamtang ta avelang, nonsi kechengsi lo, song dingding nangkok abangke kedamtang an longle phelang puta kechesong nai chesonglo, klem nai klemlo, memorandum pi nai pilo, suri armung ta chesong nai chesonglo. Ereng huso nai solo, chiru charna pen chu chiki nai chikilo, klem nai an klem-etlo. Ta lahai angton klem-et aphi tangte non anta Karbi Anglong kachari atum ardi pipe pachokche, langle, bor-i-e, cheraire. Halaso pen athesi angdengpi klem tiktiklo. Karbi atum ke mane mekri bube mane inut bak apran namde chingrum thekthe tema lasi. Party song dhorom pu alam ta thangta dak ke avelo, party amen ta ave, song amen ta ave, thang alam ta avelo the. Karbi Anglong si, Karbi Anglong si ru thangdang dede Karbi atum le thurthe tema lo thurlang ladak, dak ta party amen song amen ke anai kenangsot kumini dolang ma pu halaso aphan pensi itum hunger strike denglo. So hunger strike ke dek lake PGR VGR alam chot ta kali. Longle patta non tribal aphan kipi chot alam chot ta kali, trading license aron re pen kipi chot alam ki chot ta kali. Kanang kadokave alam kedo-an pangrumpet pensi pini dak hunger strike pen nilo abangke Karbi aphan amek apaprang, Karbi aphan kangthur. Dak nelitum hunger strike dolo, nelitum aphansi nangchingki chot, nangchingki nai pu nelitum pupe. Ladak bang sirkep bang kep kedo atum aphansi nelitum nangchingki nangji, nangchethan nangji pu ta nelitum pupe. Nelitum abangke laso akachesong dak atum bang kep bang ke rat aphansi kangthur, lasi nelitum jongsi kachingki kachethan abangke rat aphansi mo chingki rapetpo. Dak rong asar habe pinpo kadokave do pu lasi party song thang alam ta apot ahong angtan pen atum anta vang, vang atum anta vang melo dak. Ladak ke nelitum aphan nangkero nangji, nangkelang nangji, nangkiru nangkethai nangji, nangpathe nangji aphan kali. Ladak kevang abangke, dak kevang pen chingvai nang. Pini Karbi Anglong Autonomous Council along isi nangchobaidet, isi nangchobaidet. Ta non a Karbi Anglong si non nangvir-etlo non. Nangruthang aphi anta pini Karbi Anglong arat dojoi kente. Lamthe isi pinpur pedet. Indo ta ningje abang ave. Songja ta ningje abang ave. Kethe kere atum ningje abang ave. Rong arat ta ningje abang ave. Lasi nelitum la bang kep ke jasemet ke rat aphan kachingthur abisi si, abidi si nelitum keklem pon. Apotsi Karbi Anglong arat atum do-an aphan same rat det si non bisar alam dak neliphan nelitum dak bang kep dolo. Inut mane dak ke bang kethom atum hospitalize o. Kaprek prek atum lapusi medicine enbom law and order lapen doctor atum isi nang prescribe ateng pensi nangpi nanglang ateng pensi lapusi itum nangdunbomlo. Si halaso along pen Karbi Anglong Autonomous Council pini arni athang anat ta ardi ke nangpipon pe lang kachingki than lasi lang kachingki aphan pipo lo la-an aphere ke. Nang kachingkiji aphan pipo lo la-an kesangrem ke. Dak itum kangchir kalang ke selo pulotangte ephong vangrai pen kachingki kopilo kedampo ke. Lasi kachingki jongsi ako mo jongsi vangji pulotangte arnisi aphrang nangthan-iknoi. La-an arnisi vangji abang nangthan-iknoi. Laso aphan bang chesik ven le vangnoi. Nane hong kedam amat nangvurponchok, nanglangponrai hala kali. Laso aphan le vangvetnoi. Ako nelitum bang kep kedo si nangchingki aphan lapu nelitum chingki thekthe. Nelitum jongsi chingki pulote rong asar rat vekar don kadokave do-etlo mane halaso angdeng pensi itum chingki thekji. Lasi nelitum ahin pen ke jasemet pet abang ke Karbi Anglong arat do-an aphan abang isi kachiningri abang ke nelitum aphan abang solidarity dolo, nang support dunlo, nelitum ta nanglitum along dolo, ning chepathe soroi nang, klem ra pen nang isi pen ansi pangtang nangpo, halapu le kaningje, hala le kenai kali lapen halapu nelitum ke akenangsot ta kali. Nelitum lam langkep, la 10,334 square kilometer, labangso alongle, labangso arat aphan kerai ke lake nelitum det arpu kedo kali. Karbi Anglong, Karbi arpu atum an ke nangli BJP along noi, Congress along noi, padu Karbi along arpu detlo. Ako nelitum ladak ke mane party asong na sorsa si, Congress along na kemesen na do, BJP along na kemesen na, ruling ma angton na heno-et pu ta kali, National Party ma angton heno-et pu ta kali. Apotsi non ke ako lahai kacheplak apor, kachejong apor ta avelo apotsi nelitum aphan ke jasemet ke lam klar nangpinoi. Lam klar nangpinoi. Eviction keklem alam, longle patta kipi alam, biri kangkai ke alam, trading license kipi alam, adui ahoi non anta kechok chirek alam, la Karbi Anglong non kiru thang. Laso aputhaksi rat pen kachingki puchot ke, kether kehap ke korhedi pule kipu kalidet ke itum ke. Lasi kadokave ro arat do-an atum nangtum aphan ke solidarity support nangpilo pu hala kali. Nanglitum solidarity nangpilo tangho, nang support lo mo hari nangtum amat ta chechini, nangtumsi karju nangpo abang lo. Nanglitumsi karju nangpo abang lo, nangtumsi kapachini nangji abang lo, nanglitum masi kiputhu nangji abang lo. Lasi nelitum koson ma isi angtong chepado ke halaso ateng le anuttin isi angtong chepado lo. Solidarity support pon atum nang ro ta nangne, nang chini ta nangne, nang archo ta nangne, poho ta nang arvak ne, man nangpine, long live, jindabad, nokbepo, songja bo pu ta nanghok nangne. Kopima kenangsot, khei aphan kenangsot, khei le do nangpo, hala helo kenangsot, hala abangsi ako. Lapen halaso aphansi nelitum ta kedo ta dochotlo, hala lo jasemet pe. Page number 15 along nanglitum langnon. Page number 15 council non court along ta toktanglo, longle ta jor longle. Non tribal aphan. Lapen ke non tribal to non tribal hian ta jor longle. Oh, lapen ke list ta pi longle pu dak ke tokdaklo. Page number 15 alongsi. Lasi ilitum abang jongsi bang akhei atum dak Karbi Anglong dodelo pute, laso alongle abang ke council aphan gift pidun nangkok. Lahenlo. Lapen ke bang akhei atum aphan jongsi ladak pachoklem pachodam ajakong pi pute executive committee along council along cheparai nangji pusi hadak page number 15 along masi tokdaklo. Tangte kopi apotlo don abang ke. Lahai abang ilitum cherok tok pen klemkle pulote ilitum alongle phelang ke kevirlo. Non ove ko-an lo kachesong nanglang, labangsi neli kepachini kangtunglo. Oh. Lapen ke PGR, VGR along ta 5 crores ose dak ta construction aphan, fencing kangkai aphan ta dak ta construction pelo, tender pi-etlo dak ta. Tender pi-et pen aphi laso tender abang cancel thuplotsi, o nangtum ke sub judice dokok puko. Sub judice dokok to chok lata, thik ase, netum kroilo de. Sub judice dokok pata. Sitame PGR, VGR alongle arlo private lapen ke council pen tame alanglitum private atum ta hem chardon chardon chikimbom, pi apotlo lake. Dak ke sub judice dokok pulo tangte monit ta dolonglelo kalima, di. Sub judice dokok pune monit dolonglelo. Mayok alu longlelo mati. Te non ke hem chardonsi bang chikimbom ke pi apotlo. Netum kachesong atumsi kechokche ma, mane nangtum council atumsi kechokche ma, labang chematha ma katha. Lasi ne puverlo itum Karbi hian kechokche ta Karbi. Apotsi itum Karbi hian chepakeng nang. Ning choi nangne. Ne madu arleng kethe aphan ta ne sorsa ingtungte. Oh, chingki nang vang o. Nangtum council pen representative ta nangchetoinoi vang o, chingkinon. Nangtum ta vang o, nangtum ta MLA, MP, MAC ta vang o, dak o chingki nang. Itum pu dei ma ke. Athe non itum dak pini arni sungdet an ta emethang Karbi pu ning chethe, DC ta. DC ta nangning on ari ne nangpu dak ke. DC ta Nirulam Phangchopi ma'am ta itum Karbi. Non an ta netum ni throksi. Lapu ke kithiji atovar si nung dambomlo. Kithiji atovar si dambomlo sitame non anta thilot lo ma reng-etlo ma pu ta birta nang-en-e. Methang DC Karbi pu ta ning chethelo. Jongsi ne chokchedet pote nephan nang ingsai detlo. Ne kani chokchedet pote. Netum ke pini ke ni throksi ke kechoklo. Netum ke kithiji atovar si dambomlo. Nangpachun, nangpachunpi pele pote. Netum ke kithiji atovar si dambomlo. Apotsi nanglitum aphan choningrilo. Vangra nelitum aphan. Ladak vangra nelitum aphan nangchechak ho. Netum abangke chiphere nangne, chiputot nangne, an chorap pe nang ladak. Netum non throksi lo an choche, lasi nanglitum vang an chorap pe nang dak. Neli nangchoningri kangtung abang lahenlo. Lasi prapjin pen nanglitum vang ho. Kali pulo tangte monit atum kethitang arpum abangke nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum le nangponnoi. Jongsi pathi ta pathi nang, pareng ta pareng nang pute monit atum thilot ta kamentu kamen-ui dak nangpado nang, neke ahok alam lo. Lahenlo. Neke choche chunche abangke lake indefinite dobompo lake. Nanglitum si vangve pute. Jongsi nelitum aphan nangchinghon-he pu tangte nangtum Bihari Bengali aphan pusi chinghon relo. Ha atum aphan abangke chinghonthe. Arnisi Volongkom Aji Bokolia along, ha ladak Purthimi Akemang longle patta, longle patta alam arnisivet a press meet kedosi Tuliram Ronghang phereduk halatum aphan. Ha atum aphan phereduk. Halatum aphan amatsi Tuliram Ronghang ahem chehang nangkok halatum aphan. Tangte nelitum ni throksi kachesong anta pini ardi ave nelitum alam. Pi apotlo lake. Labang nanglitum matha pametha. Majok aphan ta ning choi nangne. Kechokche long mode chepakeng nang, neliphan nangpunon, neliphan nangpunon. Ne personal majok aphan attack te. Lahenlo neli ahin kachiningri kangtung abangke. Nanglitum prapjin pen vangnoi, lahenlo chingki nanghok pen lam chethan nangpo. Autonomous Council lapen Karbi Anglong arat pen jongsi isi alam rai dengdetik, alanglitum aphan lam klar abang lapen lamchak abang avetik ke nelitum ke lapusi dothipo. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM si dak lake neli le kaningje kalilo, rat do-an si lake kaningjelo, rong asar habe pinpo recho si kaningjelo. Dak vangsi eviction klempo pi apotlo chobaidet ke. Biri ingkaipo pi apotlo chobaidet ke. Longle patta 1951 aphi ningthan edi lapen non tribal longle patta pipe pule pi apotlo pibom ke. Trading license aron ri pibom pule pi apotlo longle trading license pibom ke. Bokolia along eviction klempo punon klemkle jo. Pi apotlo chobaidet ke. Lasi lahai kadokave alam abangke nelitum along dak vang ladak rat ahongjai pensi daksi isi lam klar abang do nangpo. Klempo pulote klempo pu nangchethan dakoi lapen keklem angthek abang chepaklang pidoi. Jongsi klemklelo pule klemklelo nangchethan dakoi. Ari chirungnoi. Anghoi ta che-onoi lapen rai krim ta nangnelo. Lasi halaso abangsi kadokave do-an aphan arat aphan ta nelitum Karbi Anglong arat do-an aphan ta laso abangsi chethanbom, chepachinibomlo. Nelitum akemang kali lake, nelitum kachingki kachethan kachingvai along nanghangponpedet chok thanglam ave. Nelitum aphan kachingki kachethan kachingvai along nanghangponpedet chok, rat atum pen chingki chethandet choklo. Ako jongsi nelitum pen chingki pulote rat Karbi Anglong along song don hamphang rok rat aphan keja karjap kethe kerapin pon arjap prumsi lamthe abang chepaklang hadaksi chetok phrok chingvai dak nangpo. Nelitum le dak ke lam kethe lapen nelitum rai krim kre lapen nelitum aphan si nelitum chingki chot inut banghini atum pu. La inut banghini asongja atum alanglitum ahin pen penang atum nangpu atum do, alangtum nangpu abangke ilitum ahin pen pupo ho. Mane kachesong la abangke mane ardep ho pe habi mane kebai doi mane tangka maha nang-offer mane lahai ke kopine methang mileage aphan pu lahai pu do. Te nelitum ke, nelitum aphan chingki nangji pupe ke ante. To nelitum si rai kram pute kaprek alam. Nelitum si rai krim, nelitum abangke aphan si ardi nangpi nangchingki nangji pute. Nelitum ke nangchingki nangne pulo ke, chingki nangne. Rat pen chetok phrok chingki nang. Te pilo chipu-e thai dolang ke. Yo halaso alam le ho. Lasi lapen song hamphang do-an atum ta. Pini party song dhorom pathe nangnepo Karbi atum. Pini song amen dhorom amen toktedetlo. Pini nalo neke do ke ajak atum. Konatlo dopet ke. Vangnoi dak chek, non ason dak epran chipidet aphi anta, akarsik nei jongsi laso kachesong lo anta jongsi la-an kachinghon kachijinso ta avelang pulote pini komat a-Karbi aphansi itum kehok ponde. Lapu jo. Lasi halaso abangsi jasemet pen abangke Karbi Anglong arat aphan ke lasi pachini-ikpo. Kecheng pen klardaklo, song alam ta kali, dhorom alam ta kali, thang alam ta kali, khei lapen longri alam pulo ke mati di, laso alam ke klardaklo. Lasi komatsi keja ma, komat atumsi ane chepangchir ma, lahai hui ta kacharjure alam ta avelo, seta ethevet kachini nangji abang lalo, chuning aningkan, Thangthang achiklo, labangso Nijang Karbi Anglong along, PGR, VGR alongle, along pen keche kebe konat mana atum aphan tharle vekji pu ke lake CEM Tuliram Ronghang akehai angho pen kebartang alam lo. Halaso kebartang alam aningkan ningkan damji ta kopi apotsi plengpledet ma pu abangsi non karju nangkokpo. Halaso lamchak pilo, tharleledetlo, ante doklip nangpo ma? Doklip abang lo chokche ke. Lasi non laso arpu dengsi ajahak atum laso akachesong along jasemet ke aphrang pen japonlo, lapen ladak kachetodun ningke lake kadokave lo. Lasi neli ha kecheng arni pen ta pulo, ilitum kadokave abang ke dak laso chochepin pen kachesong along ke kadokave mat abang ke dak arui arui chiklo chiklo chochepin pen ke apor chipidun-et ke un-edet tahai. Sita kachini nangji abang lahelo, dak kejapon atum dolo. Nangli lapen neli ilitum dak arni isi le arni, apor isi le isi ilitum dak ilitum dodun nangpo. Aning pathedun nangpo. Hala abang itum klem unji. Lapen ha achar achar kedo atum sitame, methang methang adim pen sitame ningje un, ilitum ningje un. Neli puverlo, non akai ke la-an sose kejoi thu ilitum aphan avarsai dolo. Mobile phone lapen ilitum along pherangke atum ta arong tin ta non ke dopet thakthak lo. Pulo tangte ilitum arong arong pen adon adon pen tame itum ningje nangpo. Laso a PGR, VGR along pen kona mana aso atum aphan eviction klemkle tik ke nelitum CEM Tuliram Ronghang lapen Council kachari atum aphan ining ingsam un-e pu abang ilitum chepeklang nang. La chepeklanglo pulo tangte alanglitum along laso a pressure dampo, alanglitum along laso alam ardi dodampo. Setame laso eviction chunchedet, plengpledet setame ilitum abang a CEM aphan poho arvak bom, okimung thonam bom pulo tangte alangli kachemathaji abang lahelo, neli eviction klemkledet seta neliphan rat atum aning nang-oi-e, lasi matha bom. Lasi don atum rap atum, eviction keplengpledet, kechunchedet aphuthak ilitum ning dukpik, ning oipik, ning sam un-e pu abangke, kachepeklang abangke akenangsot pusi neli anuttin, adontin, arongtin aphanta neli ahin pen abangke choningrilo. Si dak kachesong aphuthak along abangke lahelo, ilitum kadokave ta dak chetodunpet nangji pusi neli ahin pen abangke pachinilo. Tangte nanglitum labangso hunger strike jodi next step abang nanglitum pilo dei ke? Non dak jasemet pet ke. To kachesong ke ha kecheng pen nelitum pu, lake song kachesong kali, lake khei kachesong. Laso kachesong ke lake inghoi kachesong kali, lake longle phelang kacheraikom kachesong. Laso kachesong ke lake pine Harsun Jangthu kachesong kali, lake Karbi akhei ove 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 kimi atum laso kejok van nangji aphan isi kachesong. Lapen sorkar atum arpu do, lapen ke 1950 aningkan 26 January arni arni la Bharat Songbidhan dengdet pen amatsi Sixth Schedule area ke lake inglong aso atum aha alongle lo, lake Karbi ahavar lo puke bang a-certificate nangpidetlo. Lasi pini ilitum chetheklonglo, ilitum alongri along amatsi pini ke ilitum akhei si minority manbomlo. Lapen ilitum alongri along amatsi pini Karbi akhei atum amethang a-future aphan, mo non phira ove aphan political decision kache-en un ajakong abangke pini avedetlo. Angtan pen kevang aron re pen nangkedo, halahai akhei atum jasemet PGR, VGR, forest area, lapen ke departmental land, halahai alongsi latum kedo. Lasi dak kedo alokot abangke latum abang ilitum a-political rights ta nangpasiksakpiklo, ilitum a-economy ta nangpaluksonpiklo, ilitum akhi adat, lapen ilitum ajutang jubat lam ke-angton atum nangphalangnopiklo. Lasi pini abangke ilitum kadokave chingvai pen mathalo je angtan pen vangsi aron re pen nangkedo amuluk atum aphan tharledet, ladak pen phlungphun mati ke Karbi akhei lapen Karbi Anglong kejok un-elo. Laso akemang pensi dak abangke choche junje chesonglo pini ni throksi. Sita dak isi ningduk abangke lahenlo je pini ni throksi plengdet anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum, dak a-MLA atum, dak a-MP atum, government atum pini anta anu chevarvedet abangke, laso government atum Karbi akhei aphan kerai kangtungte, Karbi Anglong aphan kerai thekthe angthek abangsi klangronglo. Lasi non kachari bom a-government atum matha tahai je lake bang throk pho atum ba bang kep kre isi riso ejang atumsi pu-ine bang time pass masi keklem pu tahai. Sita lake laso abang matha nangne, athe dak ke Karbi akhei amunon phi apharman cheraplok, longle phelang pen cheraplok. Apotsi laso kachesong pini ilitum ta theklonglo, pini ke mane suri suri arat pini an ke dak laso kachesong along vang pen nangchetodun pangcheng tanglo. Lasi ko-an ma council atum kapader laso kachesong tong ke la-an so si thepo. Council atum ko-an ma kachepajok la-ansi ke-ot abangke pachippo. Apotsi neli dak pensi ingni lun mesi pini pulo Karbi Anglong Autonomous Council lapen authority atum prapjin pen vangsi laso Karbi Anglong alongle phelang angtan pen kevang aron re pen nangkacherai-et amuluk atum arideng pen kapajokji aphan step abangke deng serak nangpo. Ko-an ma alangtum kedeng kapader laso kachesong la-ansi kangtangpo, labangso atum chini nangpo. Aphan ahem kangtui si ning chepho bang kelem malongso, mekri buprup chijinso itum Dela Rong aso, mekri buprup chijinso itum Dela Rong aso. Choro lo, dak pini choche junje pen kachesong ik. Hala, neli lun jir abang alangtum alun panchaung der lo ta. Lasi choro lo ta mane kenang.